Efu mele ʋe ma si wòlɔ ame nye. Araba. Ame nye ʋe ma mefɔ fu ɖeka pɛ ŋutɔ hã la. Anye be araba mefɔ fua. Efu mele ʋe ma si wòlɔ ame nye. Leke woawɔ hafi nyanya ma? Ame nye nye agbɔn mele nu vivi le fia ɖe hã. Move ɖe gbe mi yi lo. Ame nye ɖe va yɔ ɖe move ɖe ŋuti lo. Emi tse move a ɖeko mi le ready be mia wɔ yi sukua vɔ. Eko vɛ ŋutɔ yo dzeli dodo. Dzeli dodo le ʋua me menye fu nɔ ye nyo lo. Ŋgbe dɔ ye koe hã ye wɔna ɖu na ya gbɔn mi le kpɔ dze ɖovo ɖeɖe tso dɔme vɔ. Pla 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 ma nye kɔkɔa. Arabe. Araba. Araba ye be a. Wobe dɔ ye ko wɔn hã ye le ɖuɖu lo. Mi mega wu yo lo ye me tutu yo dogo ʋua me. Le dua dzi le mɔdoa dzi pla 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 me be a. Tazã ame nɔ me tso zi ɖeka me va di wo kakakaka nye mekpɔ wo ma ɖe nye dzi no wo ɖe. Ah, wòanye be araba mefɔ fu hafi va nɔ gaxɔ ma si. Araba mefɔ fu le ame nye. Efu mele araba si ɖeka pɛ ŋutɔ hã la. Oh. Meke dɔ mi ɖe dɔ ma gbe ma ma. Wo ame biabia. Ma va bia ame nya kɔa. Pastor li ke takɔ go ƒuƒu ma. Ah. Míabe pastor li ke ma. Mawu le gbedzi la. Auntie, auntie, auntie. Auntie, mele aƒea me lo. Oh, wezɔ. Mi fɔe, leke mi hã mi fɔa. Ao, dawo ɖe, efɔa. Dzo, oh, kɔkɔe, kɔkɔe. Ah, mi li lo. Leke nye aƒea me lo. Ŋɖeke megali na mi o. Asigbanya katã nye megava naneke gɔme se o. Even daddy be dɔ ya wɔm wòle hã, nane ko. Ŋɖeke megava dzi nyuie ɖe o la. Efia be nu ɖe sia ɖe tɔtɔ. Mebe nu ɖe sia ɖe tɔtɔ. Nyemenya nu ke daddy wɔm o. Ɖo te ɖa va nye be nuwo fɔ dzadzram o. Yibe kotoku me mekpɔ wɔtsi ya le. Leke? Nyemenya ko nuwo fɔ ɖo te ɖa nuwo fɔ dzadzram o. Ŋɖeke megazɔzɔ mo nɔvinye. Nane ko. Auntie, ke ne nyɔa ɖe, medo go pastor ɖe recently. Wògblɔ nam be me yevu de yi ge. Gba ye wònɔ nya gblɔm katã mebuna be fefefe me ta nya mekɔ yi be nya me wodzo. Vɔa be meɖo adze nu be ŋutsu ɖe be yeakplɔ yevu de hafi megawu de me ɖe. Ta recently ŋutsua yɔm. Egbe ko nye kpli mi gaƒo ƒu phone dzi. Mi ɖo adze wo be wòyi visa wɔm yi pepa ɖe sia ɖe tɔtɔ vi ɖe ko am ready. Nyateƒe. Ta na nyɔa ɖe nye makplɔ yi ɖe gbɔ. Kplɔ yi ɖe pastor gbɔ la. Kplɔ yi ɖe gbɔ la. Ah, naneke megale nyo na me fi ke si tsoƒe na tso ne nye ko dzi mi la. Ah, kplɔ yi ɖe gbɔ la. Ne wui ne ma ɖe, ni ma ne ya ɖe, eŋu ma tɔ ɖe. Efo. Hello. Ele fie. Mele fie. Ebe dzi woxɔa mi. O, medo go xoxoe. Mele fie. Eko dzɔ. Enya be Jennifer va ƒe ya me tsɔa. Ah, nɔviwo be nya. Ah, gblẽ ne me. Edzo yina ablotsi. O. Jennifer na dzo ya ablotsia. Tso. Ah, ke Lucky le ya ŋui. Ŋutsu ya do ŋugbe nɛ gblẽ ɖe du ya me. Aya be ŋutsua gbɔ le dua me fia. Oh. Tso. Ebe ye nya sɔfo aɖe. Ye sɔfoa gblɔ nɛ be ye mɔ zɔ ge. Ya ye mexɔe se hã o lo. Gake ŋutsua ɖeko dze ye yɔyɔ. Kakaka va gbɔa. Tso. Oh. Efoe. Míawo hã mi yi sɔfo ma gbɔ la. Ado gbe ɖa ɖe mía ta kpɔ ɖa be ɖe míaƒe nyawo atrɔ hã la. Miaƒe nɔ. Enya be bosaŋu ya kplɔ mi ɖo alolo wu sɔfotɔe. Ne bosaŋua gaɖɔ gakuku hã, mexɔe se be sɔfo ma la trɔ míabe ŋutinya. Na sɔfo gbɔ yi ŋutɔ kura ga nya ya lo. Ne yi fia ko ga ƒe nya, ne yi fia ga ƒe nya nya. Menye sɔfo katã le ga yome. Eɖewo dona gbe ɖa ŋku kple dzesi dzɔna. Ta dzi be nye kple wo míayi lo. Egba, egba, egba koa Jennifer gbɔna míakplɔ ga yi sɔfoa gbɔ. O, wònye ɖe mi ɖui da ɖia? Etsɔ me le aƒea me ye wòva. Mi ɖo ŋu mɔ katã be egba koa. Fifi le fia koa, ele mɔ dzi hã gbɔna vɔ. Ta, dzra ɖo. Dzra ɖo, dzra ɖo. Mi yi ge. Egba, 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 egba. Ko mi zɔ mɔ. Ga ƒe nya lo, ga ƒe nya, ga ƒe nya, ga ƒe nya. Ɖe asi ga ƒe nya ma ŋu. Nye ŋutɔ me ƒo ƒu vi ɖe da ɖi. Mi yi ge gba. Ne mi mekpɔ sɔfo ma gba oa, ezã me dodo go. Mesi, enyo, ale wòle ɖe. Ke manɔ dzadzram ɖo ne Jennifer va ku ɖe mía. Ee, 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 manɔ nuwo pack. Ee. Nurse. Nu sia nu si meva pastor gbɔ be wòawɔ nam a, Mawu nena ne wòava eme. Amen. Amen. Ah, sɔfo, mele kuku, mebe matsi asi. Ye vɔa meyi me o. Maɖe ɖɔ ma va yi. Ne amewo hã do ŋugbe ne ma, mewɔ ŋugbedodoa dzi o. Eta meva ɖo be nakpe ɖe ŋutinye. Mele kuku 100 million le asinye me be makɔ tsi asi. Problem meli o. Ne megbe nya koe ne Mawu ye Mawu ata kpe ɖe ŋutinye kɔ. Mele ku mexɔe se be ava me. Ne meno tsia, nena be nyasitsatsa neva me. Neva me wɔ dze edzi 10, 10, 10. Nu sia nu si ke pasta gblɔ na ma, Mawu nena ne wòava me. Libre kate, libre, libre kate, Mawu gbagbe, Mawu gbagbe mebe akpe na wò loo, Mawu gbagbe akpe na wò. Libre kate, libre, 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 libre. Nu sia nu ya meva be pastor ne wɔ ne ma, Mawu nena ne wòava me. Amen. Amen. Meka pe ya. Ŋkɔ ma meyɔna ŋkɔ ma le fi ya wogblɔ be Reverend Elike alo Prophet Elike maɖo ŋu ɖo be Mawuwo le gbedzi. Nenema Mawu ƒe dɔwɔnawo li ma. Ee, aƒenɔ, bɔbɔ na anyi. Oh. Ee, nenema Mawu ƒe dɔwɔnawo li ma. Mawu mebiana mɔ tso ame aɖeke gbɔ hafi yɔna yɔ amewo woasubɔe o. Ele be ne enya be menye kapinta yi Mawu ayɔm ame le eteƒe o. Ta Mawu ƒe amee menye. Woyɔnam be Reverend Eliken alo Prophet Eliken. Maɖo ŋu na wò be Mawuwo le gbedzi. Kape. Megagblɔ be kape o, gblɔ be Reverend Eliken alo Prophet Eliken. Naɖe woƒe hiahiãwo dzi ne Mawu ƒe ame ne wòakpe ɖe ŋuwò. Ne wò ŋutɔ kpɔe be hiahiã aɖeke mele ye dzi ava Mawu gbɔ woawɔ na ye o, ekema wò ŋutɔ ate ŋu abia amewo. Oh. Menye kape o la. Mebe gblɔ be Reverend Elikem alo Prophet Elikem nagblɔ woƒe hiahiã yi kɔ ne kɔ va Mawu ƒe ame gbɔe woawɔ no. Ne wò ŋutɔ kpɔ be hiahiã aɖeke meli Mawu awɔ na ye o, ema ate abia mɔ. Ebe aleke? Wobe aleke hã? Ame ɖoku xɔ ma? Edzo ƒum ne ma alo? Dzo. Nke dzo hã la? Mawu ƒe ŋutifafa nenɔ anyi. Tɔɖia ale yi Mawu kɔ ŋu ƒo. Ate ŋkume ne nya kapi ke ewɔe nyi le fi ma. Ale ŋua ŋkɔ la ye nye Reverend Elikem nalɔ̃ ɖe edzi nam be Mawuwo le gbedzi ta ale ŋuwo va yia míado go miva midzo. Mekapie ma. Ekpɔ ŋui me kplɔm va da. Ekpɔ nya gblɔm me nu tso aƒe ma. Kpɔ ŋui me kplɔm va da. Ne míehe ati ge ɖe ekpɔa me. 4 million la. 4 million. Million ɖeka ɖeka wɔme ene. Ekpɔ ŋui me kplɔm va da. Mi aƒea me. Afɔ ke ganya ɖe. Mi aƒea me va yɔ be ga ɖe.